il primo giorno il primo giorno è un giorno oh serpe stacciate questo signo perché è una guerriglia te Nina te vieni dal papo guarda brutto come la chiama? no questo è il nostro cosa sarà Gina la moglie del Gino oh frega non sta dentro perché qui va a chiappare ma come si è vestito? uff mi commagna il pollo io la sto scarcata io va bene è la culpa sua Giulio ha fatto una parola ha contato con la natura voleva mangiare bene vedi? oh serpe buttino là la mangiare ma che faccio ma che faccio gina vieni come si accosta vieni oltre bebi che faccio la mangiare guardiamo il cul della mangiare guardiamo il cul della mangiare ma al ritorno l'anima ammazzà al ritorno lo passare giù la carichiamo eh quanto la ammazziamo? io tagliare incazzato nella testa papà andiamo a vedere il culo andiamo a vedere il culo andiamo a un vento eppurisci la bocca vieni qua vieni qua ahahahahah ahahahahahahah guarda il culo guarda la mangiare come mangia è un incurante di tutto ehm no c'ho paura un attimino provi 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 va via guarda la mia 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 con questo riprendiamo le immagini finali stop via il velo non triscolto ah eh no